Hello family members khan, sob manu bhal para hope kuri ase, aro moi bi ekdam bhal pa ase. So morom para yate ekdam emergency hua laga video moi ani dia ase. Etu ekta brother, Monyakshu laga ekta brother para moi ke enaka phone kurise. Phone kura time te moi uthaise de. Moi etu practical ministry te ase, berai ase, jaga jaga te apni khan bi dikhi ase hoile bi moi ki laga ase na koina enaka phone uthaise, pick kurise toh tai laga maiki toh pregnant hoi kena bacha deliver hobole time te pahunchise. Hoile bi etu maiki toh ekdam gao bishi weak ase. Toh etu ena hua karne toh O positive, etu blood na khun O positive ena lagi ase koi kena ena tai moi ke enaka kandi na phone kurise. Tai la maiki toh mane bachabole naparibo, khun anise koile hi, khun dalise koile enaka bachabole paribo. Toh khun nai koile toh etu maiki karne toh ekdam na condition biya te enaka ase koise. Toh bacha bi enaka tai laga bed bitor te enaka mane deliver toh hua nai, bed bitor te hi enaka toilet urine khan tai nijor enaka kuri na ase koina doctor khan para ena koise koise. Toh etu khaise koile toh bacha laga health opor te ekdam na biya hobole ase. Etu para khun bisari na ahai lobi koina ena koise koise referral hospital te. Toh moi tai khan laga number bi moi description te rakhi dia ase, and then yate screen te bi dekhai dia ase. Ami khan Naga manu khan kunuba willing ase naki manu la life bachabole karne na? Manu ita muribole chance enaka ase koise hoile bi apni bachabole paribo hoile toh ahibi. Etu logote uthibo toh. Moi bi dibole bishi mon jai hoile bi ekdam dur ase, 2 days te pahunchi jabo Dimapur hoile bi bishi enaka ekdam emergency thaka time te enaka ase. Hoile bi apni khan bachabo koile toh ahibi, khara kuribi, eki logote khara kuri kena ami khan etu sister laga life bachabole karne try kuribo. Khali ekjon laga life bi nohoi, duijon laga life enaka bachabole try kuribo ami khan. Bed te thaka bacha aro etu sister eki logote ami khan bachabole try kuribo. Etu brother hoile toh Monyakshu ase, aro tai laga maiki hoile toh Yaksu busti manu ase. Etu para apni khan opor te etu morom para moi enaka ani dia ase. Apni dibole napare, alag alag jaga te, Kohima nohole Mokokchung nohole alag alag jaga te Kiphire Peren te ase koile toh apni khan etu through apni khan la video apni khan share kuri dibi. Ena share kurise koile toh through apni para bacha hobo de, apni para kunuba manu ke share kuribo etu kotha para manu huni kena blood dibole, khun dibole parise koile toh ekdam bhal khobor ekta ase. Ami khan sob milai na kam kuribo. Morom para apni khan opor te koi dia ase, referral hospital te ase. Etu maiki toh ekdam critical condition te enaka dukh pai kena ase. Etu para morom para apni khan etu video toh para tak share kuribo try kuribi. Etu through etu video para hi tai khan believe kuri ase. Toh enaka hoise koile, khun paise koile, etu maiki laga life toh bachibole paribo. Khali ekjon tak bi nohoi na, charjon manu laga khun O positive ena lagi ase koise. Etu para hope kuri ase, apni khan kunuba brothers sisters khan etu referral hospital te enaka jai kena dibole paribo, enaka bhal khobor toh hunibo kena moi bishi biswas para enaka apni khan opor te ani dia ase. Koa nisna tai khan laga phone number bi screen te, nohole description te bi, aro comments jaga te bi thali dia ase. Tai khan logote enaka contact kuri kena etu duijon bacha ama taijon laga life bi ami khan eki logote Isor laga naam te koina bachai dibo de koina etu janai dia ase. Apni life te blessing, ekdam blessing manu ekta hobole ase. Apni ki kam kuri ase, apni manu laga life bachai dia toh ekdam dangor ekta ase. Etu opor te ami khan ki kure, manu laga life bachabole karne aha laga ase. Isor para apni moi pathai dia toh tai laga kam kuribole karne pathai dia. Theology pura manu khan nohole alag church te pastor khan etu khan ekla ke Isor kam kura nohoi, ami khan sob manu bachabole karne kam kura ase. Etu para morom para apni khan etu sister laga life bachabole ami khan sob milai na enaka prarthana biya kuribo aro enaka modot kuri dibo de koina etu janai dia ase. Thank you everyone. God bless you. Bye bye and love you.